Subornasai family no uchet khlaina nai tongo. Chwng 1900 salni simi tok 120 bosor wngkha. O jaga chwng chani chui chu bosobas khlai hai. O jaga no borok tlangna nai tongo piggery farming, solar plant, meat processing, tini. Obono twi chwng protekta parani borok bai jogajog khlai tongo, kok salai tongo. Tini bini o samung, o same samung no twi chwng Rajkumar aita para aita thai tongo. Hothat khlai 20 theke 25 ta gunda bahini ani upor hothat khlai akromon khlai kha. Ani camera temera joto sui tlangkha. Dada, baga da ekটু. Camera temera joto sui tlangkha, ebong ano haramo khoboi prochondo buhani bukhuk tok prochondo agat nukjak, mokol ba tok singa rwhalai nugo. O jaga go, o gunda bahini o chani borok 20 theke 25 jon tongo, borok nailai tongo. Bunai bo baini borok. Prochondo duijon borok buha, prochondo mane duijon borokni. Baini borok bolte? Borokni dophani borok. Dophani tongma, wainsa na? Wainsa. Keu protest khlaini swkang kai phaiya. O jaga ba chwng, o jaga no twi se chwng o jaga no yakar jaknai wngkha. Keu jodi bachaya, kono solution khlaiya, keu puro thinai, ang to thinai thinai, prothom guli ang chanai, ang to prothom bujakha. Oboni pore bo kono dopha jodi bachaya, ang ses wngnai. Ei se borok, ei ghotona no twi keu jate violent ta khlai di. Pahari Bangali bai bai mani atongko ta chwrai di. Ibono behlai chwng somadhan khlai mano, obono se nai. Sara desh. Tale nono toma politically, nono attack khlai kha? Borokno ano politically erokom attack khlai kha. Tobe ang kono political ni neta rok no dus rwna naiya. Borok kintu ano to bo khai kha attack khlai kha ang samya. Erokom khlai ani obostha serious, ani yago rang puisa kwrwi treatment khlaini bo. Ani ghotona no khna khle ani ma baba 95 bosor kiya, 85 bosor kiya borok pura thita. Ekmatro rojgarni photo ani. Ang jati obostha khlai tong khle ani poribar no soro nai nai. Borokni thani samung tang tang tai tong ani obostha. Keu ani pisono bachanai kwrwi. Nwng le reporter, toma channel ni reporter nwng? Ang Kok Tripura tei Srang Jati duita channel ni reporter. Ang reporter wng twtwi se borok ano erokom hamla khlai tongo, bui tui tui tongo. Butharnani se plan khlaijak. Tei sadharon borok narwkwa satai. Nini camera temera boro? Ani camera temera ang tok manjiya, memory manjiya, khub mulloban footage tongo oro. Mobile tobile sob nini hijack wngkha? Mobile le tlang mandiya, mobile ang toha. Camera kwrwi tabuk, memory kwrwi, joto tlai thaka. Ei ghotona no khna kang khle. Ani bai kaisa tok teno pori tongo, porikha khlai tongo. Ani ma baba 95 bosor, 80 bosor borok pura thithani ghotona khna khle. Ekmatro rojgarni source wngkha ang. Ang to nugo jani mandiya ghotona ba borok naile pura thithana ani ma baba khna khle. Nwng tao toma hwn nai, toma san nwng tao? Ang jodi to case khlaio, borok ano horo horo buthai plai rwno. Ei se khorok. Ei je dusi rok je khlai kha, oboni birudde nwng toma san nai? Ang to sasti nai borokno. Local ni bo kisu tongo, baire ni bo kisu tongo. Local buru rokni prosroy borok aske rokom ani upor hamla khlai. Ang hamla khlai kha mani sara, ekjon reporter. Reporter ni upor hamla khlai kha mani sara Tripura ni reporter ni upor hamla khlai kha. Ei se ani khorok ang to thina nai tongo, ang thinai salo pho. Norok ta yakar di, ei se ani ses. Koimung ses sanmung. 300, ei 459 family no borok uchet khlaina nai tongo. 459 family ni wngwi ang bachamani. Tuani news khlai hwnwi borok ano hwnwi tongo. Nwng Kok Tripura o tuani news khlai. Srang Jati o tuani news khlai. Omo haino sai tongo. To nini news channel ni, je rajya stor ni orok, channel rok nwng bai jogajog wngkha de? Borokno sakhojak, ang attack wngnai logi logi no borokno inform khlaijak. Kok Tripura ni Komol sano bo inform khlaijak. Srang Jati no bo inform khlaijak. Borok obono bebosta khlainai. Oboni against o borok case khlainai hwnwi sai tongo. Thik ase. Aswkno. Thik ase.